Ces tshav tsis kub. No yog lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv Pab Xais Cab Lwm. Tus no yog Phau thiab Phau niam nkawd tuaj kawm ntawv Nplog no na. Peb tuaj saib lub tsev kawm ntawv nyob hauv no. No yog lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv Pab Xais Cab Lwm no na. No xwb tiag. No yog lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv Pab Xais Cab Lwm no. Hoob no yog pom dab tsi? No xwb, tsev nqeeb no xwb. Los nag ces xav nag xwb, tsis muaj chaw xov li. No xwb, tshav lug no xwb, hoob tod ces pom sab tod, sab tod los pom sab tom no xwb. Tuaj lawm. No xwb tiag, tsev kawm ntawv nyob teb chaws Nplog no na. Tuaj tsuas laj li no, lawv tuaj qhia lawv tsuas laj, los yog qhia lawv tsuas ntsuag no. Pom neeb pom xeem no li. Tam sim no peb yuav pais kho yawg Txoov lub ntxa na, peb kuj yog coob kawg thiab, caij ob lub tsheb thais no. No tus laug me es coj mus kho ntxa. Peb caij peb lub tsheb thais no na. No cov tsheb khiav ces yog tib co no nkaus xwb os. Ua liaj los tau, caij los tau. Peb lub tsheb nkaus, peb lub tsheb npaj. No yog peb tuaj pem yawg lawv ntxa, tiam sis mas lawv lub tsheb no lawv tsis sam roj, ces roj tas yog thib no lawv tau mus thawb lawm. Lub no yog Lauj tsav, ces lub no yog Nab Pov tsav. Roj tas. Lawv sam ntxiv ob li ntxiv mas tuaj qeeb. Hu xov tooj kom lawv yuav tuaj. Lawv tsis yuav nej cov me nyuam yaus thawb na. Tus no tsis tso kho mus ua cas los tsuj pom li pom na. Tus no mus rau tom toj ntxa, tom yawg Txoov ntxa. No yog lawv daim qub teb ces muaj muaj pos thiab tseem tho kev mus. Tus me nyuam no kuv hlub nws ntxhais ko taw dhau koj tsis hais leej twg tus na. Nyob koj pliag peb mam pab pawg xwb. Hais ntawm koj. No ab me es peb coj tuaj kho yawg ntxa loj kawg thiab os. Rab txuas twb yog rab pem uas npawg Lauj luaj pem ne. Lawv tab tom tuaj txog no thiab, ib lub lub npaj. No mus tom toj ntxas, tshuav ob lub ntawd tog na. Kuv mam nqa sab no, mam thaij sab no. Nqa tau kawm. Cov no yog pos thaib. Cov no muaj sab thaib xwb tsis muaj sab nplog. Cov ho muaj no lawm. Ib yam lawv txhob mam thaum lawv yuav luag tawg teb chaws ces ib yam thaub hu muas xwm no, hu ib yam npawg ntawd lauj. Yog ua nom nyob rau Hav xyoob xwb hauv no. Hwm tuaj nrog kho koj lub vaj lub tsev. No yog yawg Txoov lub ntxa na. Tuaj kho rau no na. Pub koj mus, txhob ntshai os. Nyab, muaj ib lub phiab ib yam li ib qho dej los. Nyab, muaj ib lub phiab ib yam li ib qho dej los. Muab nkawd tuaj tso no tas kuv ua npau suav zoo kawg thiab os. Tej zaum yuav tsum zoo xwb. Ua pem no tsis tau, koj yawg tsis pub ua. Yog txiv npawg Tswb thiab uas lawv ne, rau luaj li. Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm chaw tos bus yuav mus rau nram Vias Cas. Lub bus no yog Nab Qhos Luam Vias Cas rau Npom Kaub. Neeb thiab me tub Nuj Tsim yuav mus ntawm Vias Cas ntag na. Phau niam hluas Pob Zeb, Tseev Lais, niam hluas Paj Nyiag, peb caij mus tau tuaj xwb, cov mus tau tom no xwb os. Ntxawm Choj, txiv Npawg Tswb, Dab Pov. Cov no yog kuv cov phooj ywg, peb los noj mov hauv lub tab laj nyob ntawm chaw tsheb no. Hnub no yog peb xa niam hluas Tswb thiab nkawd pais nram nkawd tsev. Cov fawm puas qab? Muaj mov nplaum huv huv, cov Hmoob npaj noj. Noj kuj noj, ceev kuj ceev los. Ces tuaj cov txog mus saib tsev ces Li ntawd. Tab sis tshaj muaj leej pais coob heev.